Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсе көрсетті. Көсе көсеге неше көсе көрсетті. Көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бүгілікке он көбелік келіп қонды. Он бүгілік он бүлік, он көбелік он бүлік кетті. Абат абдырағыш па, аба қабдырағыш па, абат абдырағыштау, аба қодыраңдағыштау. Умартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқар қар бар, қырқар қарда ағар қар бар, алтар қарда марқар қар бар. Үш кіші ішік піштім, бес кіші ішік піштім, неше кіші ішік піштім. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Елеусіздің елеуші елегіс, еліміздің елеуші елегіш. Шын темір шықпен шыланған шөпке шыңдалған шалғысын шық еткізді. Қанат қанағаттанарлық бағалды, қанағат қанағаттанарлықсыз бағалды. Әріптестерім жолдаған жаңылтпаштар эстафетасын Айман Нұрмағанбетке және Жұлдыз Қайратқызына жолдаймын.